Nyob zoo nawb, nyob zoo sawv daws, tam sim no kuv tab tom tau txoj kev mus tom tus npawg Neej Vwj, kuv mus kawm ib qho xim xaus thiab kuv mus kawm me ntsis raj ntawm nws na. Npawg Neej Vwj yog ib tug uas twb nrov nrov saum huab cua, nej twb pom nws txhua yam. Nws kuj ua tau yeeb yam zoo kawg, qoj tau xim xaus thiab tshuab raj tau kho siab kawg rau peb sawv daws tau mloog tau pom saum huab cua. Tam sim no kuv tuaj txog lawm, npawg Neej Vwj tsev qhov chaw uas qhia peb sawv daws kawm, nws muaj ntau yam raj li no na, raws li nej pom na. Muaj ntau yam raj cua, raj nplaim, raj ntsia, thiab txhua yam, yog txhua yam uas nws qhia rau tib neeg. Leej twg xav tuaj kawm los tuaj kawm ntawm nws na. Raws li nej pom no yog ib qho xim xaus zoo kawg, nws qoj tau ib co xim xaus na, nws txuas tau, nrov tau zoo kawg. Muaj ib co yog kob, ib co ces kuj yog ntoo, yog ciab los kuj muaj. Ho ntawm no yog ib co uas hneev tua nas tua noog, kuj txuas tau ib co hneev uas zoo thiab ncaj kawg na. Kuj zoo rau sawv daws siv coj mus tua nas tua noog lossis coj mus tua sib tw. Tam sim no npawg Neej Vwj tab tom pib hais tias nws yuav qhia kuv no na, ces kuv kuj sawv ntawm nws, kuv hais tias kuv yuav kawm thiab kuv yuav xav li cas, kuv yuav kawm li cas no ces nws kuj txhawb zog rau kuv kawg nkaus, nws qhia rau kuv. Ces tab tom no wb pib kawm mus, pib kawm mus ces nws qhia hais tias yuav hais yuav qoj li cas, yuav ntaus hlua li cas, qhia rau kuv, kuv kuj kawm tau zoo kawg nkaus ntawm nws. Ho ntawm kuv qhov chaw kawm no kuj tsis yog kuv ib leeg, tseem muaj ib co me nyuam lawv tab tom so ntawd lawv tuaj kawm thiab, lawv kawm cov taub, raj, raj nplaim thiab raj taub thiab piano tej, guitar tej, mus rau txhua qhov, txhua yam raj no. Tam sim no kuv tus npawg tab tom nws muab raj neeg coj los sim na, sim nej saib saib nws kuj ncaj kawg. Txaus li no kuj siv tsim nyog kawg lawm na, tsim nyog coj los siv kawg. Uas hnub no ib hnub tshav ntuj zoo kawg nkaus, kuv mus tom npawg Neej tsev, ces mus saib saib npawg Neej lub vaj tsev li cas na yom. Ces ntawm no tuaj txog ntawm no yog npawg Neej lub tsev, nws ob tug me nyuam tab tom los ua si saum no. Ces ntawm no kuv mus txog npawg Neej tsev na. Npawg Neej yog ib tug neeg uas nyiam yug noog thiab tu noog heev. Nws tu tau txhua yam nquab, nquab daum, eb hau, txhua yam noog quab kho siab kawg nkaus na. Npawg Neej zej zog vaj tsev no kuj nyob tau xyaw zoov xyaw tsuag, nyob tau kho siab kawg nkaus, nws tseem yug tau ib cov noog coj los tu ua quaj kho siab zim thiab xwb mas. Nyob ntawm no kho siab kawg nkaus li na. Ces ntawm no yog hauv tsev uas npawg Neej Vwj lub tsev na. Nej saib nws kuj zoo li no, kuj zoo li peb nyob thiab xwb, kuj tsis zoo li cas, kuj do de xws li teb xws chaw, kuj xws zej xws zog thiab xwb. No yog nws ob tug me nyuam los ua si, tus me nyuam tub thiab tus me nyuam ntxhais. Zoo mus. No yog npawg Neej tus poj niam. Npawg Neej tus poj niam lawv tseem tab tom muaj ib tug me ab tseem uas mos mos liab na. Ces tab tom ntawm lawv nyob no kuj sov kawg nkaus, lawv yuav tsum siv cov ntxaij no coj los ntxuaj thiaj li laj na. Yog kuj yog qhov chaw uas sov sov. Ces no peb tab tom peb nce mus pem npawg Neej qaum tsev rau pem saud na, saib lawv lub zej zog thiab pom tag lawv lub zej zog na. Lawv zej zog kuj nyob ntawm kwj ha uas ib co roob zoo thiab cov xyoob cov ntoo kuj nyob tau kho siab kawg na.